Buintear úsáid as an technic ardú cogat. Chun an sitar a ardú isteach I do lámh. Is nach go ndéanann tú é nóir bhíonn tú I do stad. Ná béir an gcumáin róáda siar. Buintear úsáid as an technic ardú uait chun an slitir a ardú den talamh isteach I do lámh. Is neach go ndéanann imreoir é nóir bhíonn sé ag rith. Cuimhneach ná béir an sitar leis an lámh láidir.